Kono ajolo mak tunu Brian kumine wa way forward ki dong kulok lokke mono miyo agik amiyi second 30 keken mak tunu Brian cawa pe. Well apwoyo lugo cim kit ma igoyo kwede, apwoyo tamwu kit ma wumiyo kwede wun ma wutye ka jalo caa naka koni dong wuoyo agikki oyotoyot labongo balo caa. Now aneno ni ni nen nongo pe amito loko about gin eni ni ento Ka ce imito example pa buli ma giyelle ci wano en. Wer mo atye kiwaco ni wun wuneno jo mubedo ni kom wele wan dong en wa en so wer eno ni kom welo dong gi en bulu ma gitute story wa stories wa Is something ma pe dok myero watyet madwong calo wamito nongo ni kicati. Any other thing about issue of kwan ki ngo gini jo ma winyo guwiny but then wek agam lok pa Ocaka ni gin ma atye timo ni pe bedo dok gin ma akwano akwana but then anongo training mo manok iye gire ca meja iye. Eno dong kela i lok acel ni lok kom kwan i tic ki ngo gini. is a key issue pire tek me ming. Now in macalo bulu whether ikwano nyo pe ikwano nen ni ibed focus bed nget luwoti. Jami ma wan watimo i caa ni wa learning ki bot dano mukene. Caa mukene jami ma ikwano ni bene you will need friends wek okonyi wek inen ni imedde ki progress iyelle matek. Now mono bot bulu bed ma iwor yelle ki tek bot lutela a lot of task unemployment ma ocako nen waci ni is the biggest problem ni myere lutela kunen ni gigwoko ki gin-nu. Ka ce ineno history of insecurity across African countries dong tye a from unemployed youths pien gin aye easily can be deceived ki bwolgi oyotoyot gidonyo iye ducu and so on. So lutela myero gunen ni gi tackling the issue of unemployment pa bulo. Pe mito ni in ibin ci imine bulu tic ngwene ipok ciling nyo imi loan, loan gini it is not easy. So ket Economic infrastructures obed ber. Iketo kiketo policies mogo ni town council acel acel tye ki free internet ma serving like 1000 people. Eni an internet infrastructure, yo tye maber, cuk tye maber ki jami mukene mapol. Now gin me agikki to summarize everything ma ageno ocaka and other people will agree with me, let's Ludito okelliwa gin acel ma atye ka konyo me agikki. En aye program me roco paco ma kimoko i gure me pong dwong. Pi bulu mit ma tye i Acholi, embrace this program of roco paco. Gure me pong dwong. Tii winy tam i ego-ni pa Dokta Olara Tunu gin ki winy dolo. No matter your religion, political choice, kwa ibor nyo iceke, ter iti kunnu. History ma babani owacci about telle adegadega ki ngo gini kete bolo cen the issue of roco paco will be solving most of the problems ma tye ka yelo bulio. Awaka ni myero obed dit ni ka inen ka Makerere University bino ka lego olaro tunu ni dwoko ocita bedo vice chancellor ci turning down deal eno nio in public video ni eno circulating ka weng gulego But then wan watye ki olaro tunu ma jalle piko mone woto gin ki Chief Justice. Ci enoni opportunity tino ka in pe kwanyo yiti iketo. Jon tye ka touching kwo pa dano, kwo pa dano tye ka lokke. Dok dano mapol wigi tye ka yabbe ki i kom gin enoni. Pi cawa ma peke luwiny radio oweko aminiwu reference i kom roco paco ni wuti ki program me roco paco ni wek okonywu. Apwoyo. Mrs. Ma ka megi dong miyo wuru. bot bulo. Ur mere bino ci kato. Watiyo ki ur ni mi wiwa analyzing peko ma watye kede ki dong bene ngeyo kit ma wakwero ur locally ke. Obedo chance mi kano pe ki mudo ringo ci imudo ringo ento pe gubed dic ma dok owe gono wi dano ki lero. Kuc myero gubed tye an lawur anongo mere clash. Mi pikipikina jo buli mo ongado, meno tye i kin tim arenyo ma myero pe gubed atimme. Oweko atute me yenyo pun i dyewor mada wek kidwok klaca. So those are the kind of things ma omyere pe kinen ni otimme. Ah, ka dok giko, amiyo reference i wer acel mo ma kilwongo ni Right Natty Right ma ki iye waco ni ticwa madit aye me neno ni waloko Gin ma cwero cwinywa loyo kudok reputation wa. Nga mo ya obi waca ki kot ni an lawer, kara an pi lawer. So it's just a reference. Pwoyo tutwal wanong time check dakika matidi lawiny radio.